On est-tu en mois d'avril, là, ou en plein milieu du mois de janvier? Y a-t-il quelqu'un qui peut prêter un calendrier à Dame Nature? Parce que je pense qu'elle ne sait pas qu'on est rendu en avril, le 9. Puis moi qui s'est fait enlever mon abri de tempo en fin de semaine, samedi. On dirait qu'il faut bien que j'aille déneiger la voiture, puis pelleter encore. Moi qui pensais que c'était fini, j'étais trop pressée. J'avais trop hâte au printemps. Colin, puis là. Puis je sais qu'il y en a qui sont tannés d'attendre les autres chialer contre la température. Moi aussi. Mais là, c'est assez. Hein? Je suis plus capable. On n'est plus capable. Rendu en mois d'avril, là, je pense que ça va faire, là. J'ai hâte de chialer après la chaleur. Je préfère chialer après la chaleur que la neige puis l'hiver, le froid. Bon, donc, on va prendre notre mal en patience. Hein? On va se calmer. Puis on va aller... on va s'habiller encore en petit bonhomme Michelin, là. Puis on va aller déneiger l'auto. Puis pelleter. Encore. Ben oui.